Vamos a nuevo porque aquí vamos a hacer slime. Lo que vamos a demostrar es plástico transparente o blanca, colorante, algo para remover, cualquier cosa, claro. Y activador, el que ustedes me eligieron. Yo voy a usar agua con bórax. Me va a quedar casi igual a este que tengo acá. Como pueden ver, mi hermano está corriendo por aquí. Lo que vamos a comenzar. Yo que soy un mini, poner un poco de plástico, ¿no? Mucho esquina. Voy a poner un poco porque tengo que guardar plástico para hacer otro slime más grande. Listo, poquita. Porque ya ahí está, me estoy gastando todo. Miren, como por ahí. Como bromita está. Ahora removemos un poco. Como que estoy escribiendo, claro. No sé si se va ahí. A mí no se me abre tanto. Color, un color que mucho brillo. Y pase acrílico. Pase bien. No sé si se puede. Wow. Bien. Vamos. Yo lo voy a encontrar la película. Listo. No puedo ver esta cosa. Ahora le voy a poner el activador. Una cucharadita. Bueno, poquito. Un paso. Sí, está saliendo. Soplo un poco para que se vaya un poco de bórax. Todo eso como un pedacito muy grande. Miren, yo se lo pongo ahí un ratito. En caso de que no mezcla. Yo le hice Gucci. Lo tengo por ahí en la bolita. Entonces ahora un ratito. Y voy a poner un poco de bórax en mis manos. Bórax. Ya las tengo. Y ahora lo voy a agarrar. Wow. ¿Listo? Ahora la manzana. Voy a tratar que se despega un poco. Así. Bien. Vean. Muy brilloso. Voy a buscar el crochet. Espérenme un ratito. Ahora vine y voy a poner esto, lo tengo que romper.
le eché un poco crunchy. Porque si no, después no puedo hacer nada. Solamente amasar. Le he hecho uno super crunchy y no podía hacer nada. Listo, ya está. Voy a empezar a echarle y a contar todo. Vean, con algunas vueltas más, con no sé, 3 o 4, una y medio. Ahora mezclar. Tiene que se pega, por favor. Wow. Quiero que aprecia. ¿Cómo haces para que se queden más pegajosos? Ah, pero así con un poquito, una gotita. Unas pico. Mira, ya está. Ya me estoy gastando toda. Vean, ahí está. Ahí. Ahora lo mezclo para que se quede pegajoso. Se peguen las bolitas. Miren, ya está pegajoso. Me encanta pegarlo. Mira. ¿Cómo escuché bien, eh? Oh. Me gusta saltar de todo. Ah. Se creen que había cortado. Ahora les voy a enseñar el otro que tengo. Es así igual, sin crunchy, solamente con purpurina. Escuchen, escuchen. Solamente eso es lo que le hice, espina. Escuchen, voy a hacer algo. Controlarse una burbuja entre 2 y grandota. Escuchen. Si me preguntan por qué tengo una Y y una Y y acá pintado y por acá también, bueno, entonces se ve, es porque estaba haciendo un TikTok de una chica que dice Yasuri Yamil. Mi nombre es Yasuri. Bye. Voy a guardar. Y suscríbanse a este canal. Activen la campanita de notificaciones y cuando suba un nuevo video les indica si se vayan corriendo a Polvito, claro. Y también que activen la campanita de notificaciones, ding dong, así ya saben lo que les dije, ¿no? Y denle like a este video. Los quiero, los amo. Bye.